Demna na·song ian changsa gitalgipa video mo, unboxing ra·bataia, degimna ia phone-ara maiachim na·song nikna gita man·gen, degimna aro mo na·song iani damkoba na·songna anga on·gen, degimna da·ode, ian da·o miting chinga video shoot ka·a tiktakde net ma man·jaenga, mangba man·jaenga, degimna net kal·na man·ja problem, degimna online gita ra·na namja, degimna chinga uan offline gita ra·jok mo, degimna sakantiko rimchaksoa gitalgipa video-na, degimna ani biming Philbert Marak ong·a, na·song sken Gmix TV YouTube channel-ko, degimna na·song da·osani video nichengode subscribe ka·bo, aro na·song namnika ong·ode like ka·bo, share ka·bo mo, na·songni ska. Demna ian joljol a·sik da·o video unboxing ka·skana. Demna ian na·song nikanggen ian, ia phone offline-sa ra·a ia phone mo, ia phone, demna ia phone mo, ian direct na·songna 5000 mAh battery-ko nang·na mesokangaienga, demna na·song ian maiba Realme, Redmi Mi mo, Mi A8 mo. Demna ia phone, demna na·songna iako unboxing ka·gen, demna ia phone nama namja na·songna agananggen, camera-rang mairokom. Demna nama namjakode jakkalani na·song ma·sigen, deba anga iani nang·na function-ko mesokatgen, aro iani me camera, baita dam, gimikko nang·na mesokatgen, demna nang·ni detail una skang, iako okrana skang nang·ni detail mesokatenga anga, inon gimikan donggen. Tia. Ino na·song nina gita man·gen, ianiko na·song nina gita man·gen, demna aro ini ki·sangchiba donga, ino gimikan tip-top sea donga ino. Ino na·song haida na·song ion anga aganrikgija na·song ma·sina gita man·gen, ion tip-top sea donga gimikan detail, demna da an·ching kuliana mo, demna. Demna ian kulienga da·o, demna kulienga ian phone mo, demna phone. Demna ini ning·aode mairang donggen nina. Ini ning·aode lekkarang donga. Ia lekka donga, aro ia pin donga, mo ia pin-kode nangjajok. Ian lekkarang menu-rang donga, poraina gita man·gen, na·song poraina gita man·gen mo. Nang next-kode ian donatenga anga. Demna ian dingtang, demna ia nangja, demna ia main, demna ikode tango. Demna ikode tango nigen, ia phone, tango nigenkode, demna ini ning·ao mai donga, gimikon detail. Demna iako nangjawa, demna ino charger, Type C, Type C on·a, charger-ba fast charging ong·a, ia fast charging mo, ia fast charging charger-ba, ia. Ia, demna ia ong·a, demna charger-ba. Ia charger, demna ia charger-de fast charging, demna ian, ia fast charging charger-de. Ia nikenga na·song charger. Demna ia chatgni, chatgnina, tangama namja. Melia, tip-top charger-de. Demna da·ode an·ching ia phone-niko niskana, phone-ko niskana ini megapixel maia dakgiparangko an·ching niskana mo. Demna, nang·nina angaba ina direct da·osa maiba chemna, ina dal·e nang·na poraie mesokataigen. Ina ki·sangchi ina ki·sang donga mo, skanggipa ian, ia phone-an, ia phone mo, ina skang ia phone-ko on ka·na skang an·ching iako joljol niskana. Demna ina battery-ko niskana mo, battery 5000 mAh, demna Type B battery, demna ian auto, up to, demna 18 watt, dem fast charging, ia fast charging ia phone ino sing nang·na mesokatabo fast charging. Demna ian Snapdragon 439 Snapdragon, demna ini megapixel all aro maiako, camera-ko niskana, demna 12 megapixel all camera, demna large-ara 1.4 UM megapixel size, demna ino P2i, P2i ian plus proof-rang donga, demna ian aro ino habi-jabi pre-design-rangko segimin donga, 8 megapixel selfie, selfie-de 8 megapixel donga, demna dedicated micro SD card donga, demna ian ge·gni uan chonchongipa ong·gen, ian maiba chonchongipa micro mo, micro-de chonchongipa ong·gen ning·ao, demna aro ge·gni chatna man·gen mo, demna aro iano all face lock-rangba donggen, aro Type C, demna maiba connector, maina wireless FM radio, demna MIUI custom Android OS donga, demna ian, iani dal·ara ba iani maibara mo, 15 point cm maiba centimeter donga, demna ini display-ni dal·ara 6.22 display maiba donga mo, demna ian, iani color-ara ocean blue, demna ian 2 GB RAM, demna 32 GB storage, demna mo ian 2 GB RAM, 32 storage, demna made in India. Demna made in India sea ino detail ino poreta mo, ino donga gimikko detail poreta nang·na anga. Ian da an·ching joljol phone-o niskana mo. Phone-ko ian aganatengani changsatenga, ian Redmi 8A, Redmi 8A, demna ki·sangchide ian phone, demna phone-de silkalaia design-de, demna ian, iani damara 6700, 6700, demna iano tempered glass satba 50, demna 6750 ong·aijok mo, demna online-ode ini damko 6500. 6500 man·aia online-ode, demna offline ra·ani gimin chingse batkala, demna 100 bata gita dakaia mo, demna 200 bata gita daka, 200 bata, demna ian ching Krishna-niko ra·a ia phone-ko, demna na·song, demna ia phone-ko on ka·gen anga. on ong·a mo, on ong·a de·son ka·a, demna ianiko niangskana, demna ianiko setting gimik tarie man·jok, demna setting gimik tarie man·a, demna iani brightness ka·enga, demna ian phone, demna iani phone aro mo. Demang ian phone, demna iani function-rang dedication ong·aia. Iani function dedication ong·aia mo, demna iani mamung on·dapani dongja, demna iani function-rang, demna camera-rangko niangna. Demna camera, ian nikenga na·song camera de an·chiko ian. Biarde namkalai camera de, demna anga photo ka·e nigen, an·tangko demna aro video-ba ka·e nigen me, demna an·tang photo ka·e nina, an·tangko selfie ka·e nigen mo. Demna aro back chiniba ka·e nigen anga, ia phone-kon ka·e nigen. Demna ian back chini camera, demna mo back chini ian 12 megapixel dongana, demna mikkang chinira maia, mikkang chinira skangen ian mikkang chini, dong ka·amo mikkang chinira 8 dongana mo, demna da·o video-ko niangskana mo, video-ko da·o ka·e ninanga, video de sound-rang mairokom, quality-rang mairokom, demna da·o ka·e ninanga. Rimchaksoa sakantikon nigipa video-na angni bimsa dakmarako nang·ni sken Jimix TV YouTube channel-ko dem ian testing ka·enga, ian unboxing video mo. Demna video-koba niangna. Mairokom video-ra, hello, hello. A·bachode hello, hello daknanga. Ian unboxing video mo. Demna sound de ekdom nama, demna ian deba maiana, ian dam komni kre phone, camera on·tisa maiba jamo, ian dam kom ong·ani phone, demna camera maiba kala on·tisa, megana on·tisa quality maiba kalamo, demna ia phone de namaia, phone de songkalaia, jakkalade, demna ian full screen, na·song ra·na skode ra·bo, demna maiba online-ode na·song 6500 man·a, demna ian da·ching offline-ode 6700 ra·baa ia phone-ko, demna ia sa·an, demna phone de songkalaia, demna camera-rangba namaia, demnaba indiba maiba an·ching damni phone ming, iani phone mingde, iani damni krede namkalaia alamala mo, dem phone-ba songkalaia, demna 2 GB RAM, dem 32 GB storage, demna phone de namkalaia, demna ia sa·an video de, demna mitela sakantikon ningbarko, demna na·songba ra·na skode ra·na gita man·gen, demna na·song nokni dokanrangchi bi·e ra·na gita man·aigen, demna na·song aro Flipkart, habijabi nang order ka·na gita man·aigen, Amazon nangni ka·na ska jekoba ka·aibo, demna ia sa·an dal·e video de, demna sakantikon mitela jamno gitalgipa unboxing video de, next kanamo.